Azul, ṛṛeḥma fell-awen. Allez, allez, allez. Ad s-neqqim akka tura. Donc, on va commencer par Ur nettecceḍ ur nɣelli, ur ǧǧin ad neḥbes tikli, nessawaḍ i taggara. Iḥu! Sidi Sani, ass azekka ara nili, win yezgan. Ah, ya ddin Ṛebbi, ha fell-aɣ. Iḥu! Yal yiwen ad ittwali taseddart i tinuli, nnig-as ur d-yekka. Aḥu! Ur nettecceḍ ur nɣelli, ur ǧǧin ad neḥbes tikli, nessawaḍ i taggara. Aḥu! Ad aḥlu fell-awen, azul d aḥmayan. Ah, merḥba yes-wen, azul d aḥmayan. Ad nerwu ṣṣurdiyen ussan-agi. Ah, ad yerbeḥ Ḥmed Aberkan. Ad nẓemḍ lebṣel s allen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen, ar Ḥmed Aberkan. Ihi, tura, ass-agi, akken i qqaren, tewweḍ tfidi ar yiɣes. Ass-agi ad t-id-nini akk. Win yebɣan yebɣa, win ur yebɣi ara, llan yecrufen, ama di Tizi Wezzu, ama di Ǧerǧer. Llan yecrufen même di Maguraya. Llan yecrufen même di Criɛa, di Tubiret, di Bumerdas. Qwan yecrufen, qwan yeẓra, qwan yedɣaɣen. Awet aqerruy-ik a Lḥ. Ad t-id-nini akk ass-agi. Tamezwarut ad tt-id-nebdu, ay atmaten. Wigi ara yettɛeggiḍen akka ɣef JSK, ɣef Mellal, azekka ad ruḥen, rebɛa ičewčiwen-nni izeddimuḥen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, ad ttɛeggiden azekka ad ruḥen JSK, mačči d JSA, ruḥet ɣef yiman-nwen, mi JSK, mačči nwen. Ay iɛerbuben. JSK n'appartient pas aux Algériens. JSK n'appartient pas à tout le monde. JSK, c'est un symbole kabyle. Il appartient aux Kabyles. Ulac tinna JSK n medden akk, mačči n medden akk. Nekkni ur ncewway ara bac ad teččem akk. Ncewway bac ad nečč nekkni. Ad iẓẓan ad ɣ-tkellxem. Ad iẓẓan ad ɣ-tesseḥcum tura. Ha-t rekbet fell-as. Qqimet fell-as, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet. Wi yettuqamen la nessin dagi di Fransa, iḥreq ddin n Rebbi-nwen, ah? Aql-ak-id di Fransa. Ad thedreḍ s taɛrabt, ya xo, ya xo, anɛam a xo, ɣedwa ndiruha f Tizi Wezzu, ad dir yemma-k yemma-k f Tizi Wezzu. A yiwen n rrxis. Tizi Wezzu, aucun Kabyle ur d-yettruḥ ara contre Mellal. A rrxis. Ruḥ ad txedmeḍ la manifestation di Tizi Wezzu ɣef Lyas Reḥmani. Ruḥ ad txedmeḍ manifestation di Tizi Wezzu ɣef Naɛima Ṣalḥi i k-isbedden ɣef učermim-is. Ruḥ, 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 inɛel ddin n Rebbi-nwen ma d kunwi d irgazen. Kunwi d rrxas. De toute façon, on va balayer Tizi Wezzu. On va la balayer. Argaz ad yeqqim, rrxis ad iruḥ. Vous allez voir. Ma d kunemti, ma d kunwi voyous am kunwi, d acu teɣra, teɣram kunwi? Teɣram kunwi? A zeɛma txeddem ddreɛ dinna ya xo. Axi ssneɣ Mḥemmed Aberkan di Tizi Wezzu. Ila wi d-ineṭqen zdat-i, inɛel ddin n Rebbi-nwen, ha? Ama di la cité Bouaziz, ama di Nouvelle-Ville, ama di Ɛin Lḥelluf, ama di Saɛida Ḥemmam, winat, Lalla Saɛida. Ha? Anta tazeddimuḥt-agi i d-irefden aqerruy-is zdat Ḥemmed Aberkan? Ama di les Cadets, ama di Buxalfa, inɛel ddin n Rebbi-nwen, vous connaissez tous Ḥemmed Aberkan. Mais jamais terfem-d, mais jamais terfem-d tikerkurin-nwen ar zdat-i nekkini. Ha? Mi d-ɛeddaɣ ad tkmasim ad tesreɛicem. Ad terrem iman-nwen zeɛma ixeddem akk wagi. A nekkni ur ɣ-tessaggadem ara a les zeddimuḥ. Win iḥesben iman-is d azeddimuḥ, win iḥesben iman-is d azeddimuḥ, ad iruḥ. A win iḥesben iman-is d azeddimuḥ, ad iruḥ. Ah? Ẓram a wen-d-iniɣ lḥaǧa. Tizi Wezzu, ad d Mqidec. Tizi Wezzu, d Ɛmara. A Tizi Wezzu, mačči d Iṭerkiyen-nni. Tizi Wezzu, mačči d kunwi i d-yusan iḍelli i Tizi Wezzu. Win yesɛan 4 duṛ ad iruḥ ad yaɣ ar Tizi Wezzu. Mačči d Tizi Wezzu kunwi. A Tizi Wezzu, d nekk i Tizi Wezzu, ḥareq ddin n Rebbi-nwen. A Tizi Wezzu d Linayli. A Tizi Wezzu d Ɛibud. U llan, mačči ula llan Ibuẓar, llan, fehmeḍ? Mačči d Iṭerkiyen i Tizi Wezzu. Iṭerkiyen, wellah ma d acu xeddmen. Am les Ratni, am les Ɣezrawi, am akk les Turcs-nni, qqim am les Sṭembuli, ala tranquille. Am le problème d iẓerbuḍen-agi d-ittruḥun. Wa yewwi-d axxam s yemma-s, wa yewwi-d axxam s weltma-s di Nouvelle-Ville, uɣalen akk d iẓerbuḍen. Ur teɣrim, ur tesseɣrem, ur tefhimem, ur tẓerrem. Vous n'avez pas honte? Ad txedmem kunemti, kunemti ad tessiwḍem argaz am Mellal. Kunemti ad tettnadim ad takrem, ad tekksem JSK tmurt taqbaylit. Taqbaylit, ẓer ad wen-d-iniɣ, ulac wayen iruḥen azekka ar la marche. Personne, yugi-yasen Ḥmed Aberkan. Ulac wayen iruḥen, ad tilim dinna rebɛa yeččewčiwen, comme d'habitude. Akken twulfem txeddmem. Ttuqam kunemti ad txedmem la réunion, ad tqaqrem Mellal, ad tqaqrem iẓẓan. Mellal d argaz u nneṣ. Bon, yella ḥennac yečč-iken. Maɛlic, yečč-iken, iserbeḥ-iken. C'est bon. Mais ulac, ur tesɛam ara lfayda. Vous n'avez aucun intérêt, le problème. Lukan i ken-yessečč ḥennaci, tesɛam lfayda, ass-agi, merḥba yes-wen. Mais vous êtes toujours les mêmes. Vous êtes que des voleurs. Vous êtes que des voyous. Simkum di JSK. Simkum di JSK. Ferḥem iruḥ Ɛibud, ferḥem iruḥ Ɛibud. Bac acu anwa ad iruḥen? Ad d-awim Ziṭuṭ. Neɣ ad d-awim Amir DZ. Aha kan anwa ad d-awim, neɣ ad d-awim Rawrawa. Ha? Rawrawa asmi yetternik fell-awen, ur d-tenṭiqem ara ad txedmem manifestation. Ha? Même asmi yella ḥennaci. Axi iḥeqqer ḥennaci-nwen. Rawrawa yettmenni ɣef ḥennaci. Yewwi-d lweqt-is. Anda tellam a ṣḥab, a les zeddimuḥ-agi yettɛeggiḍen tura, ad tesseɣlim kunwi JSK, ad tesseɣlim yemma n yemma-kum a rrxas. D acu-ken kunwi ɛni? D acu-ken zedɣen di Tizi Wezzu, dɣa iǧeɛlen xur, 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 xur. Aẓer ad k-nceggeɛ ṣḥab Tizi Wezzu n ṣṣeḥ. Ad k-nceggeɛ liɛwam, limerbaḥ, ad k-nceggeɛ liɛeṣma, ad k-nceggeɛ, ẓriḍ, akazun. Ay azger, yerna weɣyul. Ad xedmeḍ akkagi parking, a sidi, tḥelliḍ 4 duṛat, ad taɛeḍ lkif, ha? Ad k-iceggeɛ Bellaɣu, ad k-iceggeɛ Sufṭa. Sakin seg wigi ad twaliḍ d acu d irgazen. Ḥader ad s-teqqareḍ nekkni ur nessin ara irgazen n Tizi Wezzu, wigi izedɣen Tizi Wezzu. Ad nessen-iten. Ma d iẓerbuḍen am kunwi ur neḥsib ara. Ḥader ad s-teqqarem la cité Buɛziz-nwen, neɣ Lalla Sɛida-nwen, neɣ ad Iqbayliyen i yellan d Iqbayliyen iḥurriyen dinna. Ugad irefden JSK dɣa d ṣṣeḥ. Ad ɣlin fell-awen s iɛewzen, ur ttuɣalem ad d-tekkrem i lqaɛa. Wigi akka yettnadin akk ad sxerwḍen JSK. Win irefden aqemmuc-is, win yeččuren d leḥnak, JSK, JSK, anda tessneḍ JSK kemmini? Ḥareq ddin n Rebbi, terwiḍ ayen at Gigoz, tekkreḍ s uyefki n laḥḍa, terriḍ iman-ik d argaz keččini. Leqbayel mačči s laḥḍa i d-kkren. Kkren s zzit uzemmur s iniɣman. Lexfaf, lesfenǧ, tamtunt, aɣrum uquran. Acu ddin n Rebbi-nwen-agi? Y a pas de manifestation, y a pas de marche di Tizi Wezzu contre Mellal. Ulac. D Ḥmed Aberkan i t-id-yennan, c'est interdit. Win ara iruḥen ad yemmarci contre Mellal d mmi-s n leḥram, d abaṭar. Ma tebɣam ad temmarcim, ruḥ ad temmarcim ɣef Naɛima Ṣalḥi, ruḥ ad temmarcim ɣef Rawrawa, ruḥ ad temmarcim ɣef arraw n leḥram-nni i wen-yekksen JSK niqal. Rran-awen ddaw iḍarren-nsen. Mačči ar Mellal uɣal ad tt-talmem d irgazen. Ha? Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Ini-as d Faḍma-nneɣ. Ruḥ rnu Bexta. Mačči d Faḍma-nwen ara ternuḍ, ma d argaz i telliḍ. Nessen-ikent, nessen-ikent akk yiwen yiwet. D acu tessnem-ikent, lḥal di Tizi Wezzu, ǧǧar, d acu-tt ɛad Tizi Wezzu? D acu-tt? A mreḥba Lqahra, a mreḥba Afriḥa, a mreḥba Iɛeẓẓugen, a mreḥba Micli, a mreḥba Larebɛa, a mreḥba, d acu a Tizi Wezzu-agi-nwen, d acu? D acu tesɛam? D rrxas akk dinna. D acu tesɛam akka i Tizi Wezzu-agi? D acu tesɛam? D acu? JSK ɛni nwen? Mačči nwen JSK. JS Sportif Kabylie. Mačči JS Sportif les nouveaux arrivistes ar Tizi Wezzu. Mačči JS Sportif arabe neɣ musulman. Tura ad s-nexdem JS AM, JS arabe musulman. JSK n'est pas musulman, JSK n'est pas arabe, JSK d taqbaylit. Ad nous représente nekkni s Leqbayel. Acu tettṛebbibem akkagi? Ar melmi? Wagi d yiwen usuji nniḍen. Tura nuɣal ar yiwen ad d-isiwel ɣef leǧwameɛ-agi akka. Tettarni-kem akkagi. Vive Mellal, iḥareq ddin n Rebbi-ines, bu ur nebɣi ara. D acu rebɛa icewčwen-agi sxelɛen-ken i Tizi Wezzu? Ah? Naɛima Ṣalḥi s učermim-is tbecc-iken. Ur d-nṭaqem ara. Rawrawa asmi yella Ḥennaci. Iger-awen-t armi d aqemmuc. Ur d-nṭaqem ara. Tura tesɛam argaz meskin ara yefka tarwiḥt-is, yeǧǧa Lalman yuca ilellah. Ẓer acu d Lalman, vivre en Allemagne. Ad tif Venise tura Lalman. Xezzem ara yax. Ay, dan d micro, JSK-nni, ha, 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 Mellal ad iruḥ, ha, ha, ha. Ad d-tawiḍ yemma-k ad teḥkem tura JSK, neɣ ad d-tawiḍ nanna-k, neɣ am. Ruḥ ad tettḍargem, iḥareq ddin Rebbi n baba-twen. Ay aɣyal. Voilà, ad nruḥ ar, ma yella, ad nsali tura Sliman, ad nɛawed asuji. Sliman Buḥafs, anda telliḍ a gma? Atan ulac-ik. Ulac-ik a Sliman Buḥafs, ur k-id-ufiɣ ara. Sliman Buḥafs, ilaq ad tkecmeḍ azul d aḥmayan. Ad tkecmeḍ azul d aḥmayan. Ah, ḥaca, rrxas akk i d-ikkaten i Mellal, ur sɛin ara même pas la photo-nsen akka ad d-seknen udem-is am yergazen. Ad d-ixdem la photo n yemma-s, ad wagi ixdem la photo n yemma-s, ur yettsetḥa, ur yettneḥcam, ad d-ikkat i Mellal. Ah, tzemrem ad s-tinim Mellal kunwi. Mellal, la race supérieure. Mellal Larebɛa, la race supérieure. Ur s-tezmirem ara. Ẓer acu la race supérieure? C'est un Allemand. Ad d-inṭeq wabɛaḍ ihi ar Mellal ihi, ad t-iqerreb ihi. Bla Rebbi yemma-twen ar tt-terɣem akk. Zeddi Muḥ. Zeddi Muḥ-agi-inek. Kul awal ak-yini xo, xo, acu xo-yagi? D acu keččini ad tcemteḍ Tizi Wezzu keččini? Ad tcemteḍ irgazen n Tizi Wezzu? Ur k-qebblen ara. Ad tcemteḍ kečč Ɛibud, neɣ ad tcemteḍ Baris, neɣ ad tcemteḍ Ɛmara, neɣ ad tcemteḍ, ha? Ur tcemteḍ ara, ur tezmireḍ ara ay aɣyul. Mais c'est pas possible. D acu akka? JSK appartient à tous les Algériens. Il n'appartient pas à tous les Algériens. JSK, il appartient aux Kabyles. C'est notre symbole, c'est notre fierté. JSK d le MAK. Ça va? Le MAK, il n'appartient pas aux Arabes. Il n'appartient pas aux ǧiran. Acu d ssiɛqa-yagi? Anda telliḍ a winnat, amek i k-qqaren, a winnat-nni, oh là là là. Naɛima Ṣalḥi, Nurdin Xettan, Imam Ǧuhri, Karim Ṭabbu, ils ont massacré la Kabylie. Ur d-ruḥen ara xedmen la marche. Mellal ucaylellah, i sen-d-ixedmen ttawil, i sen-d-ixedmen JSK, yerra-yasen-tt-id ɣef les rails. Yerna vous n'avez rien à voir avec la JSK. Vous êtes là pour, vous êtes des microbes de la Kabylie. Vous êtes des virus. Wallah ma neḥseb-iken akk tegzistim akk. Ad nessen anwi d irgazen n Tizi Wezzu. Ad nessen wi tt-ilan Tizi Wezzu. Mačči d kečč a Amal i d-yusan iḍelli, truḥeḍ-d tremblement-nni n Cclef fkan-ak axxam, neɣ truḥeḍ-d tremblement n Bumerdas fkan-ak axxam, ad tuɣaleḍ kečč d Tizi Wezzu. Tu n'es pas de Tizi Wezzu. Ad nessen akk, nessen akk ṣḥab Tizi Wezzu. Ad nessen irgazen n Tizi Wezzu. Mačči d kunwi d ičerkuken am kunwi ara icemten, ara icemten la ville de Tizi Wezzu. La ville de Tizi Wezzu si zik d irgazen. Yerna ur ttqerribem ara ɣur-sen, ur d-neṭqem ara zdat-sen, le problème. Deffir-sen kan akk i tettkumasim akk ad tuqam ad terfem tifettuḥin-nwen. Ssneɣ-ken a rrexxas, ssneɣ-ken a rrexxas, ssneɣ irgazen di lḥebs Tizi Wezzu, u ssneɣ ṣḥab Tizi Wezzu i ixeddmen akk tinagi, mi zdat n mmi-s Tizi Wezzu ur ttenṭaqem ara. Qqim nessen-iken, nwala-ken. Truḥeḍ-d iḍelli deg wayen at Cclef, neɣ truḥeḍ-d i Mɛesker, neɣ truḥeḍ-d tuɣeḍ axxam i Tizi Wezzu, dɣa yeffeɣ-ak leɛqel. Tufiḍ aɣrum, ha, nekkni merḥba nesteṛḥib s uberrani, akken yebɣu yili, lhiba s tt-id-nesnulfu, dɣa yeffeɣ-ak leɛqel, tjerreḍ ad taliḍ ɣef iqerray-nneɣ, ad truḥeḍ ɣer JSK, a sidi, teččiḍ iṣurdiyen, txedmeḍ parking, txedmeḍ ayen, tḥeqreḍ, tregmeḍ, neǧǧa-k. Ami ass-agi a winna, serked aṭerṭur-ik ar lqaɛa, a win. Serked iman-ik. Serked iman-nwen, la JSK ur s-tezmirem ara. Vive Mellal, vive la JSK. Wigi akk ittuqamen akk, wigi akk iheddren akk s taɛrabt, i JSK, inɛel ddin n Rebbi-nwen, vous n'êtes pas de la JSK. La JSK ur teḥwaǧ ara la langue arabe. La JSK tesɛa tameslayt-is d taqbaylit. Ur neḥwaǧ ara wigi akk d-ixdem JSK s taɛrabt, ad d-ittmeslay s taɛrabt. Ruḥen ɛeddin ɣer Rebbi-nwen akk. Wigi ki yettmeslayen au nom de la JSK s taɛrabt. Ur ken-neḥwaǧ ara, on n'a pas besoin de votre langue. Nesɛa tameslayt nekkni. Ma tessneḍ ad teɣreḍ taqbaylit, txedmeḍ une page ɣef JSK, mreḥba yes-k. Ma d iẓẓan nniḍen akk ad ttḥerkilem akk s tɛerbubt-nwen, a ulac wa wen-d-ismeḥsen de toute façon. Y a personne. Ulac wa wen-d-ismeḥsen. Rebɛa yid-kent, ah? Dɣa les Bobriṭ-agi, les Bobriṭ-agi, c'est des anciens de Tizi Ouzou. Je pense pas ad ddun yid-wen. Ur tteddun ara yid-wen, de toute façon. Ay, ay, ay. La dernière race parmi les, après les crapauds, ad ruḥen ar JSK, JSK, anda tessneḍ JSK? Ur ẓriḍ anda k-id-tesɛa yemma-k, taxert a ddin, a ddin, a Rebbi-nwen a wlidi. Acu s-teṭṭerrigem ɣef iqerray-nneɣ? Vive Mellal, vive la JSK, ad tkemmel akkagi. D acu akka, d acu txeddmem akka? Amek, wid yeččan, ččan, ruḥen ɣef yiman-nsen. Ah, wwin iṣurdiyen, wwin. Asmi d-ttawin, asmi d wen-d-ittawi ḥennaci iɛerbuben, ah? Asmi wen-d-ittawi ḥennaci iɛerbuben, ah, ara ttkellixen i tlawin tiqbayliyin, tferḥem, ah? Ah, ad ttemlilin deg winat Ɛmer Taẓidant. La pâtisserie Ɛmer Taẓidant. Ad ttaken rendez-vous i teḥdayin n Basṭut ad ttkellixen s pâtisserie. Ad ina yelha, yelha, telha JSK. Ass-agi imi d-nerra nnif-nneɣ, imi vous êtes écartés am yeqjan, tura ad tuqam, ad tettnadim akk. Ulac d acu tzemrem ad txedmem. Attention! Acḥal yid-wen? Ḥesbeɣ-ken-id yumayen, vous êtes 200 personnes. S uɛekkaz, s uɛekkaz ara neɣli deg-wen. 200 personnes, da i tellam. 200 personnes, ad ternum 15 millions de Kabyles. Raḥet iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Nefka-yawen amrar, c'est vrai. Mais c'est pas possible. Ad twaliḍ xeddmen ayen, ha, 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 Muḥ, xo, mais غدوة نديرو la marche JSK, ḥnnik Ṛebbi-k, ruḥ dir la marche f l'MPA بالعربية. Dir pas la marche بالعربية f la Kabylie. Ḥna ddin Ṛebbi-k. Ruḥ neɛ ddin Ṛebbi-inek a Ḥusin Buǧemɛa. Ma tesɛiḍ Ṛebbi keččini ay aɣyul. Neɛ ddin Ṛebbi n baba-k. Qqar ur gma ara Ṛebbi. Yesɛa Ṛebbi wagi ziɣ. Aɣyul am keččini yesɛa Ṛebbi. Ur ttaǧǧan ara nɛic wigi. D imikruben. Iwwi-yaɣ-ten-id Bumedyen, yerwi-yaɣ a ddin Ṛebbi. Yerwi-yaɣ Bumedyen, d poison Bumedyen wigi. D poison Bumedyen wigi. Ad tekkrem-d akk d ivirusen d imecṭuḥen, a 2010 ur tettbanem ara a sidi. Tura tuɣalem d irgazen, a sidi, JSK xo, xo, xo. Ulac JSK xo, ulac la marche. Yugi Ḥmed Aberkan. Personne ne vient à la marche. Ur ḥwaǧeɣ ara aqbayli aḥurri ara d-iruḥen contre gma-s mellal. Je présente la Kabylie a mmi-s n leḥram, u yerna ccah. Ma yella ur tebɣiḍ ara, in-as i yemma-k. Ruḥ ar yemma-k, in-as am iqqar Ḥmed Aberkan, c'est moi qui présente la Kabylie, yerna ccah. A Muḥend i yemlal, ula d isem-ik am ibeccan. Ula d isem-ik yettemcabi ar ibeccan. Ruḥ ad tnadiḍ isem-ik meqqar. Ur tesɛiḍ ara même pas laṣel. Ouais, akka a Ǧamal, ih. Akka, ih. Voilà, imi tennam, a winna-t-nni anda akka yella tura? Ara xeddmen les lives, la marche contre Mellal, la marche contre, ad txedmeḍ la marche contre Tebboune, iḥareq ddin Ṛebbi-inek, iɛedda président, ur k-iḥsib ara akk. D acu ddin Ṛebbi? Vive Mellal, vive JSK, umbeɛd. Cu Ɛibud yeṭṭaxer tura, ula d Mellal ad iruḥ, wayen akka, ur yettruḥ ara Mellal. Ur yettruḥ ara Mellal. Crève ma bɣa ad tekrubiḍ, ur yettruḥ ara Mellal. Mellal, il est soutenu par tous les Kabyles. Par tous les Kabyles. Bɣu neɣ qqim, mmet. D acu ara xedmeɣ? Yuyu Muḥend ak-iqqar azekka d la marche tameqqrant, yerna qellaɣ d Leqbayel, mačči d Aɛraben. Ulac la marche! Ma truḥeḍ, truḥeḍ contre Mellal. Y a pas de marche am winna. Acu ssiɛqa-yagi, wacu akk txeddem akkagi? Bon, le deuxième sujet, ad nɛeddi le deuxième sujet. Winna, a Sliman Buḥafṣ, anda akka telliḍ? Ruḥ ad tḍergeḍ a weddi, ruḥ nɛeddi n Ṛebbi n baba-k, Mellal dégage. Ruḥ ad s-tiniḍ, ruḥ ma d argaz i telliḍ, ruḥ in-as i Tebboune dégage, mačči d Mellal. Ay aɣyul. Axemmem la marche, parce que wigi d Aɛraben, d Iɛerbuben wigi. D arraw n leḥram, idammen-nsen, mačči d Iqbayliyen wigi. Ruḥ ad tḥekmeḍ keččini, puisqu'il a rien fait. Ruḥ ma d argaz i telliḍ, awi-d iṣurdiyen-ik akken wali arxisi. Ruḥ ad tḥekmeḍ keččini JSK. Ruḥ ad k-nwali ar uqerru n JSK, ay arxis, mačči d tiyita tekkatem i lɛibad. Ruḥ ma d argaz i telliḍ, ad d-tawḍeḍ ɣer Ḥmed Aberkan. Ma d argaz i telliḍ, xdem am Ḥmed Aberkan. Aql-i 1250 personnes ay d-ittwalin. Ruḥ iḥareq ddin n Ṛebbi-inek, ma tzemreḍ ad txedmeḍ am Ḥmed Aberkan. Tu ne peux pas, ur tezmirem ara. Ur tesɛim ara même pas daxel lmux d acu ara d-tinim. Ur tesɛim ara iles, ur tesɛim ara imeẓẓuɣen ad teslem. Ur tesɛim ara, vous n'avez aucun sens. Les cinq sens-nwen qeflen. Le sixième sens, le subconscient yeqfel. Ur d-sawal ara ar Messenger a Sliman. A Sliman Buḥafs, ur d-sawal ara ar Messenger, i leɛnaya-k. Ad k-qqareɣ kcem-d ar Azul d aḥmayan, tekki-as i j'aime-nni, ad d-tbaneḍ dagi. Ulac-ik akk a Sliman Buḥafs. Kcem ar Azul d aḥmayan, tekki ɣef j'aime, ad k-id-afeɣ dagi, normalement ad k-id-saliɣ. Aǧa ad waliɣ ma telliḍ tura dagi. Alors, yella, ulac-ik a Sliman Buḥafs, ata, ulac-ik. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ulac-ik. Ad k-qqareɣ, ruḥ ar la page Azul d aḥmayan. Ruḥ ar la page Azul d aḥmayan. Tekki j'aime, xdem j'aime dinna, ad d-taliḍ dagi. Neɣ ma tufiḍ ar ɣur-k ayen ad ten-ibar, tekki-yas bac ad demandiḍ la parole. Ma tesɛiḍ aqcic-nni d wergaz-nni vert, tekki-yas, ad d-iffeɣ ar ɣur-i. Tu demandes, ad k-id-saliɣ. Aha kan, aha kan, a Sliman, ma tzemreḍ. Ulac-ik a Sliman, ah. A Sliman, xdem-d un commentaire, ini-d azul, ini-d leɛdil Ṛebbi-inek. Rgem-d, ini-d ṭeyḥ-d. Win yugin Mellal yugi taqbaylit. Win yugin Mellal d aɛrab. Idammen-is d mmi-s n ccix lǧameɛ, de toute façon. Takfarinas, ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-inek. Voilà, Cacnaq ihedder taɛrabt. Mazal ussan-agi ad wen-d-nernu la statue-nni n Kusayla. Akken s teqqarem s taɛrabt, nekkni neqqar-as aksi. Anda yeṭṭef aqerru-nni n Ɛuqba. Ad teẓrem d acu-t imir, bla Ṛebbi-nwen ad trewlem akk i la Kabylie. Oui, a Muḥend, a Muḥend Muḥ. Wala, wala, wala kečč aql-ik d ṭṭbib. Bon, Sliman Buḥafs, aql-ak ulac-ik. Bon, ad gezmeɣ live-agi. Ad waliɣ ad msefhameɣ nekk d Buḥafs, axaṭer yesɛa aṭas ara d-yini Sliman Buḥafs. Ad nuɣal akka ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.